Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Heu-aq, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq taq-iq sanqbof-anr nae yurdov lef-euq ma. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq laer mae. Aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 3 Yorhaq deuvma 1 deunyir 2-anr bae anr-eu mae. Heulof-aer taq-euq mae. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawr saflar paw bawle zale-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf ma laer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq mawrdo shiqshaq jir pawnae naef saqdaq Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr lavcoeq lavcawv nya-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqha-euq mawrdo-anr hawsav-eu yawqha nuima paw laedzae-awr nae, aqmyanluf yanoeq keuv-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-aq shawrjaev ni ghae-eu javghaq pyeuf mae. Aqmyanluf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr noeqkeuv nar-aq, nawq-euq saflar paw, nuima paw hawr-eu mawrdo paw khawf yawmuiq jawrshar dovlar taef-a. Yawqnan navluf yaerbof gui-awr Miqyaer-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Nawr ardanq khawf maqya bae-euq garnae, gardzaq garkawv jeqhuq bi keuvle-eu laer dawqdawq-aer taqjawr. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu arnan khoer maqoe keuv-euq minav-aer, yaerbof gui-awr Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awr noeqkeuv-awq. Yawshawr saflar sheuqghae-eu jeq khawf, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, dzaq-eu dawr-eu jeq-anr nae tafler-eu gar yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae ngae, yawkhav-aer narhaq-awq. Nawr nawq-euq mawrdo gharduq yamr-eu jeq, Miqyaer nawq-anr garma byacaevni bimawr naeqlaf-awr, nawq-anr sheuqghae laf taef-a. Miqyaer-anr nuima taq-awq. Nawr dzaq-eu dawr-eu jeq paw yasiq tsawrganr anrlar nyani, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Nawr yawmuiq jawrshar dov duidui-eu jeq teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nawq-anr maeq-eu uqtaf, nawr nawq-euq mawrdo yawmuiq jawrshar dovlar-eu gharduq za mr-eu jeq aqyawf nawq-eu lafkhoer jawrluf-awr sheuqghae luf mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 16-anr bae anr-eu mae. Nawq-eu nargawr jeq dawqtawvluf hawr-eu, nawq-eu mawrdo-anr lavcoeq lavcawv lar-eu yawqjeq navluf-anr bawdzae ghae-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq shardawq. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq-aq, ngaq-euq mawrdo lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-eu javghaq pyeuf-eu mae. Ngar yawqjawr navluf yawmuiq jawrshar dov ma. Nymq-mr ngar mirtsaq khoertav kharjawr-eu nawq-eu zaqdeuq-anr nawr lavsav taqnya-eu baoq nae, aqyawfmaf-euq mawrdo nar-eu gawr-eu gar toeqciv naeqsiq. Aqyawfmaf-euq mawrdo-anr lavsav-awr nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawfmaf-euq mawrdo lafkhoer nae paedzae naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer nae oe-euq jeq, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr javluf-ur.